Mienh muoz-doic aac, yie buonv zuqc njaih aqv, buonv liuz njaih buatc tiux jiex maengx bung nyei. Bung i caax. Jorm ndaauv nyei ga'naaiv. Henv nyei ga'naaiv. Yietc lauh bieqc naaiv, seix daux ga'naaiv. Ngau nzengc deix siec ga'naaiv. Juv dangh paeqv. Njaih gorngx aqv niaa. Buonv king naaiv niaa. Mienh muoz-doic aac, yie buonv zuqc njaih aqv, buonv liuz njaih buatc tiux jiex maengx bung nyei daaih yie mingh lorz mangc gaax daic fai mv daic. Buonv 30, 32 yard. Buonv liuz buatc, buonv pokv ga'dangh buatc ninh tiux jiex mv bung daaih. Nor yie mingh mangc gaax buatc nyei fai mv buatc. Liuz daaih yie lorz jienv mingh. Dongh naaiv oc, dongh naaiv, naaiv hnangv naaiv. Lorz gaax mangc daaih naaiv buonv nduqc longx nor horpc zuqc nor daic lorqc. Yie mingh lorz jienv mingh gaax. Buonv ninh njaih buatc tiux jiex mv bung daaih mbuo duqv king fai mv king fai mv hiuv mienh muoz. Lorz jienv mangc gaax. Jangx buonv naaiv qaqv maengx nor oc. Qangx ndiangx gorn mbenc qaqv maengx jiex njang njang buonv naaiv buatc tiux jiex mv bung. Gan jienv naaiv mingh mangc gaax. Lorz dangh gaax buatc mv buatc. Wuov naaiv, mv hiuv duqv jiex haaix nor. Lorz jienv faaux mv ndorm gaax buatc mv buatc. Wuov naaiv lorz jienv faaux mv deix dorngx mv buatc nyei naaiv. Lorz jienv gan jienv naaiv mingh mangc gaax. Wuov naaiv, jorm nyei. Waac waac njaih ni, king naaiv loh naaiv. Ninh njaih. Njaih niaa. Njaih gorngx aqv niaa. Buonv king naaiv niaa. Muoz-doic, buonv duqv njaih daaih loh naaiv. Naaiv zorng aqv. Yietc bung i caax. Jorm ndaauv nyei ga'naaiv. Henv nyei ga'naaiv. Yietc lauh bieqc naaiv, seix daux ga'naaiv. Ngau nzengc deix siec ga'naaiv. Juv dangh paeqv. 9 hlaax saeng-2. 10, 12 dimv 12 mong. Jiex 10. County of Kerr. Baeqv nyatv jienv naaiv jorm. Jorm liuz nzunc, tor jienv njiec loh.